Tuma e konseho aki. Pone hopi atenshon na tur lokual ku mi ta bisa bo. Pasobra mi amigu, mi tin sigur ku lo bai yuda bo. Si bo lanta awe mainta i problema yama bo bon dia. Awor bo ta tur preokupá i bo mente ta tur bruá. Hinka bo rudia i duna Dios bo dia. Pasobra orashon ruman ta garantia pa bo viktoria. Alegrá, alegrá, Señor. Alegrá, alegrá, Señor. Un dia mas ta bisa bo. Alegrá, Señor. Pasobra goso di Señor, ta bo fortalesa. Esaki ta e dia ku Dios a duna nos. Laga nos ta kontentu i alegrá den dje. Alegrá den Señor, kanta alabansa na bo Dios. No permití ku bo problemanan ta hala bo for di dje. Alegrá, alegrá, Señor. Alegrá, ruman. Alegrá, alegrá, Señor. Un dia mas ta bisa bo. Alegrá, Señor. Pasobra goso di Señor, ta bo fortalesa. Skucha, ruman. Sea positivo i nunka, nunka negativo. Un kurason ku ta kontentu, un kurason ku ta salú. Disidí awor, na na unda bo ke ta. Na e banda di derota, òf e banda di viktoria. Disidí, ruman. Alegrá, Señor. Abo ta disidí. Alegrá, alegrá, Señor. Alegrá bo. Un dia mas ta bisa bo. Alegrá, Señor. Pasobra goso di Señor, ta bo fortalesa. Alegrá bo den Señor. Un dia mas mi ta bisa bo. Alegrá bo. Pasobra e goso di Señor ta bo fortalesa. Alegrá, alegrá, alegrá den Señor. Alegrá, alegrá, alegrá den Señor. Alegrá den Señor, sea kontentu den Dios ruman. Alegrá, alegrá, alegrá den Señor. E goso di Señor, ruman, lo ta bo fortalesa. Alegrá, alegrá, alegrá den Señor. Sea positivo i nunka, nunka negativo. Alegrá, alegrá, alegrá den Señor. Well, esaki ta e dia ku Dios a duna nos. Laga nos ta kontentu i alegrá den dje, ruman. Alegrá bo, yu. Alegrá, Kanta alabansa na Dios. Pasobra goso di Señor, ta bo fortalesa. Alegrá den Señor, kanta alabansa na Dios. Un dia mas Un dia mas ta bisa bo. Alegrá, Señor. Alegrá bo. Pasobra goso di Señor, ta bo fortalesa. Cada nuevo día al despertar el sol, con sinceridad y humilde corazón, te acercabas hacia mí, tantas cosas por decir, tú y yo en el jardín de la oración. Por las sendas caminábamos sin fin. llamo a ver qué me da. Cuando yo quiero salir a bailar, siempre me protege el Elegua. Yo llamo a mi Elegua, busquen que, y él me responde a busquen que. Viene que viene mi Elegua, con su tambor en su bata. Elegua, ni coco lo pilla, y cuya te va a dar la yiqui. Elegua, Alicupapawa, como vale orincha hecho. Elegua, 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 es un santo de verdad. Elegua. Abre y cierra los caminos, el dueño de mi destino. El pandero de la sabana y el monte, cuando lo llamo responde. El legua, el legua, el legua que viene legua. El leguacó, el leguacó allá, el legua. Arriba, pa' abajo, pa' atrás en la papa, el legua coña. El legua, el legua, es un santo de verdad. El legua. Llama y responde a busquen que. Llegó el legua, nene. Ay, mi cocoropilla. Para su baño mamadeña. Tabaco, rumba y sabor. Suenan los cueros, prende el tambor. El legua, el legua. Ay, es un santo de verdad. Mi ta contento y agradecido pa' mi vida. Mi ta contento y agradecido pa' mi salud, pa' mi familia, amigo y conocinan. Ku semper ta un sosten pa mi. Mi ta contento y agradecido pa oportunidad nan ku ta presenta na mi tur dia. Mi ta contento y agradecido pa sosten di universo. Mi ta contento y agradecido pa mi guia espiritual, pa mi angelnan y tur e almanan ku tambe ta hunto cu mi. Mi ta contento y agradecido pa mi jornada nobo. Mi ta contento y agradecido. Mi ta contento y agradecido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y agradecido pa tur locual cu m'a experiencia, cu a yuda mi yega na e lugar cu yama mi bida aki na tera. Mi ta contento y agradecido. Mi ta contento y agradecido. Mi ta contento y agradecido pa amor. Mi ta contento y agradecido pa felicidad, pa comprende mi poder y cana den esaki y yuda otro descubre su nina. Mi ta contento y agradecido di ta consciente di mi proposito den e mundo aki. Ta contento y agradecido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y agradecido pa tur locual cu m'a experiencia, cu a yuda mi yega na e lugar cu yama mi bida aki na tera. Mi ta contento y agradecido. Mi ta contento y agradecido. ta contento y gradicido pa amor Mi ta contento y gradicido pa felicidad Pa compronde mi poder y cana den esaki Y yuda otro descubri esun di nan Mi ta contento y gradicido di ta awor consciente Di mi proposito den e mundo aki Mi ta contento y gradicido pa mi bida lo Pa redescubrimento di ken mi ta Pakico mi ta y kico t'e proposito di mi bida den e realidad aki Mi ta contento y gradicido pa tur locual nan cu m'a experiencia Cu a yuda mi yega na e lugar cu yama mi bida aki na tera Mi ta contento y gradicido Mi ta contento y gradicido. Felis, felis, felis meinta. Bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Bon bini den bo programa The Great Awakening awe riba un dia ku no ta nos kustumber debí ku ayera na dor ku nos ta tin ku bai hospital pa bai ranka hilu nos a kambia el di ayera pa awe. I'm excited about today mi ente e persona ku mi ta bai kombersá kuné ta un persona hopi spesial pa ami personalmente i mi ta excited pa nos kombersá ku otro riba un otro ángulo ku normalmente nos ta kombersá. Un felis meinda pa tur esnan ku ya kaba ta den sintonia, un felis meinda pa Jané Ricardo, Edgar Obispo, Swarovski Crystal. Felis meinda pa Juni Real Girigori tambe, Fiona Sommer, Felis felis meinta pa Marelva Richardson, Elias Fer. Felis meinta pa Mignet, pa Ingrid tambe. Shonan felis meinta. Dios bendiciona bosan. Danki pa ta den sintonia. Danki ku bosan ta share e e link aki tambe ku esunnan ku ta di bosnan hendenan. I awe nos ta bai tin un programa interesante. Nos ta bai tin un conversacion cu señor Ernesto Paz Rivero, cual ta un persona homo masha dushi hende mes. Sa hende homo cu e nomber sa bisa nan ta dushi, pero ta un guy cu semper cu mi a conversa cune ta un hende masha dushi mes, bunita spiritu, bunita curason, anto hopi humilde, hopi humilde, un cubano cu a haci Corsou su cas, akinan e tin su famia, akinan e tin su biba, Dus awe mi ta ban kombersá kuné riba e basenan mas spiritual, pero awe mi nos ta ban sera konosí ku Don Ernesto. Awo mi ta bisa Don, no? Manera ku ta masha bieu ta, un gai hóben e ta, un hóben, un hóben yòn yòn e ta, ok. Ernesto, mi amigu, felis meinta, un plaser pa tin bo den e programa aki, amigu. Bon dia, bon dia, felis mainta, felis mainta. Danki papa. Pa mi tambe ta un placer, anto pa tur e e oyente y e televidente di bo programa. Sí. Eh, un bon dia. Anto pa bosnan no spanta, tin bia mi ta yama Glenn Tio. Tio, sí. Anto, Awor mi ta yama tio Glenn, no, no spanta, ma ta manera mi tin den mi famia semper. Si. Si, ta kuantu aña pasá nos ta ser konosí? M'a ser konosí ku bo promé bia na Hulanda. Na Hulanda m'a ser konosí ku tio aña, segun mi aña 2008. Si mi no ta korda, segun mi tabata den un servisio di misa na Raceway òf den un concert di Levi Silvani. Den un ambiente òf di misa òf algo kultural, m'a ser konosí ku tio. 2008? 2008. Ta ya tantu tempu ei? Pero mi ta korda, m'a bisa ku bo a bin kome. Amigu Si, Eva. Kos asina. Si, asina. Si, m'a bisa ku bo a Si, por lo menos a bai wak topa un kaminda, anto despues bo a bin serka tabata mi kas, nos kas na Hulanda, bin kome ku nos, sigur si. Eksaktamente. 2008, no ta 2008. wega. 2008. Tempu nos konosé otro. Kasi 20 aña pasá. Figura. Ok. Lokual ku mi ke pa bo hasi, ta laga nos konosé ken ta Ernesto, unda bo a nase, bo niñez, etcétera, etcétera. Tuma bo tempu trankil, so nos no tin purá. Anto, dispensa, nos a ser konosí na Hulanda 2006, anto 2007, ora m'a bin Kòrsou, na kasa di misa, einan tio tabata den servisio di misa, sorry, asina ku tabata. Ah, well, si. 2006, men, kasi 20 aña. Bon, Figura. Aha. Mi nòmber ta Ernesto Paz Rivero, mi ta original di Cuba, pero awor aki mi tin doble nashonalidat, nashonalidat kubano ku nashonalidat kurasoleño. Anto, mi tin ya 15 aña, kasi 10, 10, 13, 14 aña mi tin na Kòrsou. Mi ta nase di un barrio hopi humilde na Cuba, ku ta yama Los Sitios. Los Sitios ta un barrio humilde. Mi ta bin di un famia hopi humilde. Mi wela, mi parte, mi tata ku mi opa, nan tabata trahadó di kas, ku mi wela tabata limpia, plancha pa hende. Mi opa tabata koredó di taksi antes na Cuba, temporada nan. Traha pa un hende ku tabatin un taksi, i tabata kore taksi. Anto, parte mi mama, mi opa tabata músiko, tabata drummer di orkesta di Don Benny Moré. Anto, tabata kushinadó. Tabata asina. Ku mi ta bin di un famia hopi humilde, mi no ta bisa pober, paso ningun di nos ta pober, humilde. Anto, m'a nase di un barrio, nan ta bisa na bon papiamentu, kayente, ke men, m'a bin di un barrio puro. Puro. M'a keda biba na Cuba, den barrio ei te mi 8 aña, despues mi a bai muda te otro barrio ku tabata un tiki mas moderno. Anto, einan mi bida komo musikal i espiritual a kuminsá. A kuminsá ku mis 6 aña, a kuminsá toka guitara. Anto, ku mis 9 aña m'a drenta konservatorio. Na Cuba nos tin sistema diferente ku na otro parti di mundu, nos tin sistema rusiano di Rusia, ku nos a kuminsá studia músika den konservatorio for chikitu. Nos tin tres nivel. Nivel elemental, nivel medio, anto nivel superior. So, bo ta un músiko akadémiko. Si. Kua ku músiko bo ta? Si. Anto, asina m'a desaroyá, pero kiko ta pasa? Dor ku ta mucha, anto, mi ta di un barrio puro, mi ta di un pequeño challenge. Mi ke hunga bala, mi ke bai ku mi amigunan bai laman, paso mi ta biba di un pueblo ku ta yama Alamar, ke men, di mi balkon di kas, di mi Bo ta mira laman. Mi ta wak laman. Mi ke bai laman, anto mi oma, danki na e ku ta na shelu awe, semper tabata sòru pa mi studia músika, mi opa, mi mama. Anto mi tabatin e doble problema einan. Anto einan mi a desaroyá un tiki di kaya, un tiki di konservatorio. Anto einan mi a uni dos mundu ku awor akinan di grandi mi a uni, anto mi a forma loke mi ta awe. Danki pa mi ta loke mi ta awe. Eksaktamente. B'a bisa un kos hopi importante, b'a bisa den kuminsamentu b'a bisa segun den bo edat yòn b'a desaroyá e parti musikal i e parti spiritual. Bo por amplia un tiki riba e parti foral? Kiko pasa? Mi antepasado tur, of de tur e mayoria di kubanonan, e 90% di pueblo di Cuba, tur su antepasado tin un mix di spañó ku afrikanonan. Tur hende sa den Caribe Cuba ta un den pais mas fuerte con Curaçao tambe ke aña esclavo for di Africa. Por lo tanto nos cultura 90% de nos cultura, nos base cultural y religioso ta africana. Ke men ami abri wowo mi a ke men e cantica ke bo a caba di buta einan de By the way, un di bandanan bon conoci na Miami, na America, tin Grammy Awards tambe. E ta tur e canticanan loke nan ta papia ta e lengua of loke nan ta bisa parte Yoruba. Anto mi ta comprende kico e men, anto ta dedica a un, un ban bisa un santo, un orisha. Santo, si, si, Un orisha de ke ta Elegua, ke ta e orisha Tufale, ke ta hable, abre e caminonan. Ke me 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 conoce chiquito con e, e palabra einan, ecobio, abacuá, eh, eh, eleguá, ochun, que me malanta mainta, me abri wowo, mi ta acorda mi tata chiquito, me abri wowo, me agua mi opa, ya luna con un vela na man, sende pa un piedra con coi, ok, pa mi ta normal. Anto, despues ke mi a bira grandi, mi a bira konsiente de kiko ta e kultura, kiko ta e religion, kiko, pero pa mi, mi loke mi ta konosé ta e parte spiritual ainan. Mi konosé mi wela lanta mainta un baso de awa kon e potret di mi wela grandi butando un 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 baki un un flor con un baki cu cu koffie cu koffie cu leche mi a keda ah ok ta pa mi wela mi wela ke ta pa mi ta normal. Normal si Ta si algo si. algo normal ke men con mi prome aña mi amigunan tur ta tin koya bisti tur ta bisti na blanco e otro ta ke men pa mi ta un kos den mi cultura ta normal. Mi, mi temporada einan mi ta acorda año ochenta y pico Cuba tabata otro, anto mi na Cuba tabata tin bia incluso hende tabata tin eh, foto de Jesucristo o de Santa Bárbara, anto de momento bo ta yega cas de mi amigonan bo ta wak e potret einan tapa. Dije, eh? Anto despues mi a comprende que ta pasobra un bishita ta bin de hende de partido o de gobierno, anto nan tin que tapa e e, e imagen einan pasobra no ta verboden, ta prohibí pa bo ta religioso, de cualquier religión. Figurado. O no, no tabata prohibí, pero no tabata bon na vista de, de hende. Que men. Pero Malanta sí, fue chiquito, Malanta con vida espiritual, yoruba, eh, religioso, espiritual. Que men, mitad de mi oma, papia de espíritu, mitad de mi, mi tata, papia de santo, un primo abacuá, que ta otro, otro familia, hermandad religioso, manera masón, pero africano. Mi ta tende un señor a papia de Cristo, pa mi tabata normal. Mi ta tende otro hende testigo Jehová, e no por saca sangre, pa mi ta un cosa normal. Después mi ta tende, no, bo tin que bai misa, pasobra fulano de tal no sabe duna un misa, que él acabe muri. Ah, mi ta bai misa, católico, que pa mi ta un cosa normal. Mi ta bai un plante, mi ta bai un tur sorto de religión me visitaba, fue chiquito, y pa mi, ainda, te ainda ta un cos normal. Yeah, Me hopi está bonito. acostumbrado a Bisa, danki Dios, Dios gracia, fue chiquito me hace goy conscientemente. Ami mes, por ehempel, mi conoce bo como Ernesto, manera nos conoce otro, pero mas bien músico. Ta último aki ku nos a topa ku ami tambe haña mi awareness i mi awakening, m'a kuminsá kombersá ku bo riba e terminologianan spiritual, anto mi a sa ku bo ta hopi profundo den bo spiritualidat. Kual ta pa mi ta pa mi ta amaze. Yes. Bon, ba, mi ta bisa no ho, basta profundo. Hopi mi, mi no No, ta pero pa ami no, pa ami, Ah, di ok. punto di vista di ami, pasobra mi konosé asina tantu músiko di Kòrsou, Yes. pero komo músiko no, pero na momento ku, na manera nan ta bisa no, e lokual ku bo ta enfoká riba dje, bo ta mir'é. Lokual ku bo no ta enfoká riba dje, bo no ta mir'é. Ke men, tur e, tur e binti aña mi ta mirá komo Ernesto Cubano músiko. Yes. Den último lunanan aki mi a topa bo, nos ta papia enteramente un otro lenguahe. Ta Bo verdad, koné? ta verdad, ta verdad. Dus, Ta verdad. hopi interesante. Pasobra dia nos a conoce otro, incluso me a casa de misa eh, eh, evangélico pentecostal na Vicente, mi ex casá, nos a casa anto con hopi amor, hopi cariño me hacía que me no hacía ni obligar ni pa nada, anto me a, me a bautizar católico tambe. Que me mitad de mi vida, de mi eh, vida me pasa Trayectoria. diferente etapa de mi vida, no, no pa bo audiencia sa no inconveniencia cu nada. Mi ta un persona for chiquito, manera mi a cuminsa papia, pa mi tin solamente un Dios, un Dios tin, un creador. Bosnan ta yam'é, of nos ta yam'é, pa bisa asina, nos ta yam'é manera nos ke. Mi no tin problema con esei. Mi tin amigo que ta testigo de Jehová, babalao, abacuá, santero, palero, judío, hinduista, sionista, trompista. Mi tin pasobra hende, ser humano, Dios o nos creador, ban bisa asina, a crea un so. Nos creador no a crea dos, tres, cuater diferente hende. Único cos, door que mi famia anterior tabata haña menos solo, mi ta un tiki mas, mi piel, mi cuero ta un tiki mas cla que esun de tio. Door que tio su familia, su antepasado, bin de un parti den mundo caminda tin mas warm, warte, mas cayente, bo cuero ta un tiki mas oscur. Pero paden nos tur ta mesun cos. Hopi interesante. Pero bo ta un persona ku bo ta adaptá bo masha, masha lihe mes. Bo, bo, bo sa bo ta manera, um, komo di, manera awa, no? O sea, awa, uno ku bo bash'é e ta, e ta, e ta drenta. Anto bo ta un tipo di persona asina, bo ta un persona ku um, hende, hende ta stima bo fásil. Yes. Kiko bo kiko bo ta kere esei ta? So bo ta un hende masha masha kerí na Kòrsou. Hopi mes. Mi ta kere den den un kos ke sem ke mi a siña lat. Mi a siña lat den mi vida a ta un hende humilde. Dikon? Kon mi 30 aña mi a kuminsá dentra di un kamino diferente. Baha kabes, pensa den otro, tin manera wak pa otro, no wak pa mi. Ahora m'a sali for di Cuba, m'a sali for di Cuba con 29 aña. Nos cubano, for di nos pensamento o nos, o nos manera di, di ta, di nos sangre, nos ta hende hopi cayente, manera yu Corsao, pero e doctrina que nan a duna nos for chiquito, nan ta duna nos, bisa nos que nos ta e mihó hende di mundo. Que men, ahora un cubano sali for di Cuba, ta manera ta kere que ta Cuba te ko. Ahora bo ta kuminsá dal den otro, por ehempel ku idioma. Na Hulanda mi a kuminsá siña hulandes. Ik spreek een beetje Nederlands, pa hende ku no ta konosí mi, un beetje so. Anto mi a kuminsá siña hulandes, wak e bida otro. Mi a kuminsá aseptá kiko ta bo pensamentu. Mi ta kuminsá, mi ta akorda un bia sentá den les mi a siña Ik vind, mi ta kere ke bo, anto e koi mi a bisa, oh, warda, na Cuba nos no a siña koi, nos ta na Cuba e koi mester ta asina, kla. Pero na Hulanda i na Kòrsou mi a siña, no, mi ta kere si, mi ta kere no, respetá otro su opinion, respetá otro su espasio, respetá otro. Kiko a pasa? Of e moment bo mester adaptá Caminda bo ta yega, pasobra den filosofia de Ifá, pa mi comenzá den un mundo espiritual, mi parte como mi ta wak e bida, tin un un filosofia que ta yama filosofia de Ifá. Ifá ta un filosofia de Orumila que ta seguidó de un reino que tabata tin na primero na Grecia, despues el a bin Africa. Anto e ta yama Ifá, Ifá ta loke nan ta yama den religion Mi ta bisa cultura, den cultura afrocubano o ni afrocubano, Orumila. Nos ta si seguidor de Orumila. Orumila ta pa gente cristiano, Jesucristo. Ke men? Mes personahe, mes filosofia, mes doctrina, pero den otro contexto. Anto, ahí nan ta bisa, caminda bo ta bay, bo tin ke adapta. E hende no por adapta na bo. Ke men, 2000, 3000 hende no por adapta na bo manera. Sí, sí. Ke men, bo tin ke adaptá na e hende. E promé kos ke bo mester pa bo adaptá na e hende ta komuniká ku hende. Dios a duna nos e e e órgano aki na lenga, ke ta mashá peligroso mes, pa nos komuniká, yuda otro. Pa nos por biba hunto, no pa nos mata otro. Anto, e kos ke bo mester hasi, bo mester siña lengua. Ke men, bo mester, si bo ta bai Hulanda, bo mester siña hulandes. Bo ta bini Kòrsou, bo mester siña papiamentu. Papiamentu. Anto, ese ta mi semper mi primer advis pa tur mi amigunan of cubano o hende ke mi ta konosé na Kòrsou. Promé kos mi ta bisa, bo mester siña papia papiamentu. Na Hulanda mesun kos. Mi ta acorda Hulanda un bon amigo mi a bisa mi, no, bo tin ke bai gemeente pa pidi uitkering, pa bo aña sen, kiko, mientras tanto bo ta na skol. Ahora mi a cas mi a bisa mi ex, no, un a bisa mi, loco bo ta, nunca bo bida. Anto ahora explica mi ke sen ainan ta sen de hende ke ta traha, etcetera, etcetera. Bon, nos no ta dentro den espacio einan. Ahora mi a comprende, mi a bisa, ah, ok, ke men, si mi no mester pa kiko, ke? To kiko ta pasa e hende, lo primer kos ke bo hasi ta Komuniká pa bo sa no bai den un kaminda ke pa bo perspektiva no ta bon. Por E ta no pa ta otro trapa bo. perspektiva, pero pa bo perspektiva no ta bon. Anto, ese ta e promé kos ke mi a hasi ke mi por dentra den hende i por eso tin hopi hende mi ta konosé mi na Kòrsou, tin hende no ta konosé mi full, tin hende ta konosé mi un 5%, un 10%, pero hopi hende ta konosé mi basta de, de un porcentaje grande. Y eso está, ahora vos, vos por comunicar con gente, vos por papia con nan, vos por adaptar na gente, vos por vida tolerante, está una palabra muy importante del mundo aquí. Ahora vos estás tolerante, vos por viva con gente más dushines. Exactamente. Anto abo ta un tipi hende ku um, bo sa kon pa navegá bo mes entre hende. Pasobra mi ke bo sa ku aparte ku mi konosé bo, mi ta un hende ku ora mi ta around you mi ta observá bo. Pasobra dor ku bo ta un hende ku a bin for di un pais stranhero, anto mi ta mira kon e henter e pais, no lo mas e hende, henter e pais a brasa bo, no? Pasobra pa, pa, mi ta kere e manera, e vibrashon ku bo tin, ku bo ta adaptá bo. Ora nos bisa adaptá, ta un forma di respetá. Ba komo ne? Anto bo ta hasi el asina perfekto, mi ta haña el algo masha bunito mes. Um, eso, ese ta otro punto también, dispensa que me que uh, puntualizar. Sí. Tiene cosa que te llama agradecí, ¿no? Un agradecimiento en español, que me sí. vi, vos me está agradecido también. Sí. Ese es un cosa que da importante. Vos me se respetar gente, pero vos me está agradecido. Anto, uh -huh. de tu filosofía, está un, un cosa joven importante. Tin hopi gente, tin via, manera nan por aña un pida pan. Sí, pida sí. pan. So, nan ta bisa, hombre, pida pan aki nan, que me aña mester mas. Pero si ta pida pan ahí, bo mester, bo, bo aña, no? Eh, agradece que ese pida pan bo tiene pa come. Pasobra, si bo ta Yeah. wak pa atrás di bo, bo bo wak cuanto hende no tin ni e pida pan ahí que bo tin. Sí. Ahora bo ta, bo ta wak asina, bo ta bisa, mi ta agradecido de lo que mi tin, e hende ta kere bo, e hende ta respeta bo mas, pero bo ta respeta bo mes lo que bo por aña. Pasobra, e Yes. parte nan, manera bo acaba bisa, tin hopi hende ta kere bo, pero bo mester ta agradecido hasta de e, e, e kere, el, el, el cariño que hende ta donao. Pasobra tin hende no tiene. Anto Yes. bo no sa, bo no sa cuanto, cuanto hende ke, ke tin e mismo cariño. Hasta eso, tiene, ta agradecido, respetuoso y comunicar con gente. Ve, tole, ese ta, ta como un mix, ¿no? Un mix que bo Sí. mester tin. Pasobra tío, Sí. mi ta bisa tío Erle, mi no tabata asina. Mi no tabata asina. Mi no por Mi a, imaginá mi. mi a un wake up macha duro mes. For Sí, no? mis 33, 34, 35 años. Que me haña un Ok. wake up y gente que conoce mi de antes, más profundo, taba sa que mi taba un gente no sabe en español, eh, mecha corta. O sea, ahora es vela, tiene mecha. Ah, sí. Mecha Vlug corta. op, meneer, de vlug op het teentjes getrapt. Pa cualquier weekend, mi taba ta Mi no por imaginá mi. Hombre, mi no por Así. imaginá mi. Di e persona ku mi konosé bo, mi por, mi no por imaginá mi. Pero e bo ta mira e kapasidat di kambio ku por tuma lugá den un ser humano, no? Sumamente importante. Yes. Awor, Ernesto, um, bo trayektoria musikal, ba duna nos mas o menos fe 8 aña ba kuminsá kaba, pero bo trayektoria musikal komo un profeshonal tokando, kon, kon, ki bo por bisa nos di esei? Bon, mi a kuminsá, ora mi tabata na konservatorio, foi chikito semper mi tabata tin un skol di muzik, semper mi tabata tin un bida pafó di muzik. Mi tabata, Di foi muzik. chikito, dies, diesun aña, mi tabata toka den banda den Casa de Cultura, semper mi Oh. tabata tin un kos ke mi tin ke yala kas. Despues con mis 15 años, mi ta acorda, mi, mi, ta, mi tin un tío que ta viva na Noruega, que ta trompetista, okay. cubano. Anto, el a papia con mi, mi tata, pa sombra, en, den su banda, banda profesional, dame ser un basista. Ok. Pero Mi tata bisa, pero yu ta ainda tin 16 aña, no, sí, pero nos mester un basista, e mester kuminsá gana sèn, bai hasi stage. Anto, mi akorda mi tata mester bai, eh, eh, na Cuba tin un, un kompania de arte, diferente kompania de arte, e mester bai firma mi kontrato. Anto, ahí mi a kuminsá Figurado. traha anochi, for di mi 15, 16 aña, den cabaret, den cabaret, club nocturno. Ahí mi a haña hopi experiencia, mi a traha con banda manera eh, mi a kuminsá ku eh, orkesta Joseito Fernández, es un kreador de Guantanamera, Oh, e autor de sí, sí, Guantanamera, sí, sí, su sí, du sí, figurabo. Mi tabata basista con diescuater, diescinco, diesseis aña, mi tabata basista orkesta Charanga Joseito Fernández. Tin video de music que mi a graba riba YouTube. Despues mi a bay toca cu e, e tio de Peruchín, e pianista de NG La Banda, su tio. Peruchín tio tabata den un banda de Latin Jazz con musica cubano. Mi a toca cune como un basta periodo. Mi ta toca un tempo con orkesta Roberto Faz. Un tempo. Wow. Despues mi a entra de show de, de Parisien, Orquesta Parisien, un show del Hotel Nacional. Anto, einan mi vida a bira un tiki struggle, pasobra, mi mester hace lo que nos ta llama cambio de nivel. Mi mester bai de nivel elemental pa nivel medio. Pero dor que mi tabata tocando pa música popular caba, corda bon, conservatorio na Cuba ta music, classic music. Classic, sí. Entonces mi tabata haciendo contrabass. Anto einan, dor de mi bon mucha, nan a saca mi fo'i contrabass, manda mi tuba, ke men trompeta grande einan. Mi mester bai nivel medio siña tuba. Pasobra, mi no por hace pase de nivel. Mi mama a bisa mi, tende un cos aki nanchon, dor ke bo no ke sigui serio de music, wak pa bo dentra nivel medio. Si no, bo ta bai traha den construccion. Mi ta acorda mi mama a compra un par de boot de traha construccion con guante, handschoen. Bute banda mi cama pa mi wak e coi. Mi sa, si bo Kiko bo ta scohe? Wak ki bo ta Masha bai haci? Gomez. Tio, pura den carrera mi mester hace pase nivel pa tuba, pero mi a sigui toca. Anto, einan de nivel medio, mi tata tin e problema que mi opa a fallece. Anto, mi mama a cuminsa bira con un enfermedad definitivo de cáncer. Anto, einan mi mester decidi bai bira e horcon de cas, ke men traha pa mi yuda cas. Anto, einan mi mester cambia bai electric bass na un school, nos ta bisa school di nochi, un conservatorio di nochi, pa mi por yuda na cas. Pa cos, bo sa, mi wela, mi mama cuminso. Anto, einan mi a entra con Pachito Alonso un tempo, mi a dura un cortico, como un luna so. Despues mi a bai toca den varios orquesta hasta que me llega a ser reconocí. Mi tin un compadre que ta vive en España, se llama Emilio, bon tresero, vive en Barcelona. El a bisa mi, compadre, wak, e coe música einan que bo ke haci. Ta bon sí, pero bo mester gana sen, bo mester yuda familia. Anto, el a duna mi trabao na un lugar turístico, temporada año 90 y pico, einan bo tabata toca pa turista. Anto, yen hende a bin busca mi pa mi toca cu nan, pa mi traha cu nan, pero akinan mi por gana sen e pan pa mi yuda mi familia. Pa yuda bo familia. Por kita fo'i lugar einan. Einan mi tabata gana bisa un 300, $350 pa luna, que parece Figura cu ta hopi placa. Pero na Cuba tabata hopi placa e tempo einan. Kiko? 11 aña con un banda que te llama Raíces Cubanas. Que ta e banda que a lleva mi Holanda. De banda einan, asina mi bai Holanda. Anto na Holanda mi a ser conocí con mi ex, e mama de mi yu, mi de dos yu, Sergio, de vakantiebeurs na Utrecht. Asina Ernesto a Holanda, ya Kòrsou. Pero e ta un cos hopi, hopi. Ke men e pensei tabata promé biahe pafó di Cuba? No, promé que eso mi Ah, a ok. bai España, mi a bai Ke men bata ta Guadalupe. toca afó caba. Sí, Martinica. Mi a viaja con e banda einan con Raíces Cubanas, mi a ban dice, mi a bai México, mi a subi un crucero, e cual ta mas importante. Promé biaha mi a tende e palabra sua, tabata na un crucero Costa Playa. Mi a yega crucero como basista, pasobra mester fale e basista einan, anto mi a keda como un luna den crucero. Promé siman mi a yega, mi sa, hey, tende bon, tin un meneer que ta bin for di Kòrsou. Ah, Kòrsou, kiko ta Kòrsou? Kòrsou ta un isla den Caribe. Ah, berdad, Kòrsou, Andrew Young, sí, sí, berdad, berdad. E meneer ahí ta canta, anto e ta bin con un map, dje music. Bo tin ke lesa bon, ke men cuidao. Ahora ella tabata difunto George Whelan. Figurabo! To, promé bia ke mi a tende palabra sua tabata einan, pasobra mi ta acorda mi tabata den ensayo, mi a wak tema, mi a wak Mi no lubidé koi. E de ken arreglo ki ta? Toro Colina. Así, mi no ta lubidé e nomber ainda. Arreglo de New York, New York, Just the Way We Are. Tur e temanan kantika amerikano ei. Enton mi ta tokando, prome nan a kuminsá hasi wea ku mi. Ey, bo ta lesa bon? Kiko kiko? E nan kuminsá broma, bo sa, den banda bo sa kiko. Así mi a tende George bisa, Ey, sua, laga el hombre tranquilo. Día ustedes llegaron aquí, ustedes igual estaban pompeando con mi música. Que men, tranquilo, muchacho, haz tu cosa, no cojas lucha. Después que me acabe todo, que primer cantica, le dice, vos nanta wak, e coita bon bon toca, que vos nanta kere. El chon ta chiquito, pues, mi tata tiene 16, 17 años. Figura, George, Después un di grande nan di Kòrsou, esei. Despues con George Willem m'a bai mi cas, m'a baha, e baha cu mi na Cuba, el a bisa mi unda e por bai come. M'a dice, mi cas? No, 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 un restaurant. Yo, ke restaurant? Ban mi cas. Mi tabatin un tio, tabatin corre un Moscovich, un auto Rusian. M'a bisa, bin, bin. Ahora, pa e auto, el a subi auto. E ke wak e auto paden, kiko, kiko. El a subi sinta con mi. Te mi cas el a bai, el a come cu nos cuminda, kiko, kiko, kiko. Asina no sé ke. A jammer, lastimamente, mi no por bai, mi no ta, mi no a wak George Willem despues na Kòrsou. Pasobra ora mi a bin Kòrsou prome bia, dje tabata malu, anto despues mi a tende ke el a bai sosea. Tremendo artista. Kiko, bo sa ku ta tin un kompetensia entre e ku Ku Seth. Seth, Seth Wright. Sí. Pasobra e guy ki George ta kanta, su tono ta zuiver, zuiver. Ey, amo mira e guy ki bin graba na, na studio di Remy. One take, ra! Asina bon e guy ki ta. Pero bo sa, bo sa ku Elmer ki su laatste concierto ta Familia Gleva toka pe? Wow! Ultimo concierto. Mi no wak nunca mas. Mi no wak Anto, bo sa mi tabata, despues na Hulanda mi hasi un par de cos, mi a toka con Buena Vista Social Club, mi a toka na banda na Hulanda, Saoko, enter cos, mi a bai, ahora mi ta bezig ainda con Estudiantina Ensemble de Hulanda. Anto despues mi a dentra, mi a bien Curaçao, mi a dentra toca den Grupo Folklor de Serrait. Ami de ingenuo a bai sinta den cura de Set, bisa Set, bo sa kico, prome bia que mi a tende palabra sua, mesun historia, ami a wak Set su cara comenzá keda, a papia un bon amigo de mi que mi no comenzó a bisa, wak, e coi tabata, nan tabata un bon ruman, pero den parte muziek einan, nan tabatin Na manera un competitivo, mes mes, mes mes. Pero sin embargo, el, e mes amigo aki a bisa mi, nan tabata bon, pero den kos muziek tenia un manera un jealousy. Kos ke mi bisa, eh, hende que ta escuchándonos, por favor, no mester. No. No mester. No, Nos no, tur no. ta hasi e mundo akinan. Manera un, un bon amigo, Pernel Saturnino, al cual mi ta manda un bon saludo, un di nos grandi di Kòrsou, a bisa mi, Herschel a bisa mi también dia mi a yega Kòrsou, anto Pernel a bisa mi kasá Roselyn dia el a yega Kòrsou, eh, ningun hende ti kita stoel de ningun otro hende. Kada ken hende ta fabriká su mes stoel. Ta bo responsabilidat. Bo mes ta traha bo stoel. Ningun hende por traha e stoel pa bo. Yuene. Ningun hende. Hopi bunita. Ki mi ta bisa bo, pero awor ki, wak, awor ki mi ta siña mucho mas tantu kos di bo den e programa aki. Danki, Pasobra danki. mi no por imaginá mi bo ta ta un músiko di taya akadémiko ta bibando meimei di nos aki. No ta ken ku ta bo ta. Awor tende, awor nos, mi ta bai un ratu pa algu di músika, anto nos ta bai papia mas profundo riba e parti spiritual di bo, pasobra bo no ta ken ku ta bo ta un hende, bo ta un lider spiritual den nos komunidat. Djis di ki nos ta bèk pa nos bai amplia riba esei. Ok? Esaki ta un otro canción ku matra anto ku Gideon Chan Gideon Chandler hasi e arreglo. Tremendo Anto, músico. Si Arnella trae parti percusión. Un, esaki ta un di mi cancionnan ku m'a skibi ku mi ta reconoce ku ta un dje cancionnan Anto, unida by ku m'a the way, skibi. dispensa, mi no sa ke bo ta canta salsa asina bon, o música latino, ban bisa. E prome cantica ke mi a tende ta ta, segun mi ta ta Arnel ta toca piano. Ta Arnel a toca tur cos. Bon, mi Arnel a sa. toca tur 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 cos. Ta un Mi pieza sa. ku mi ta, tambe ku mi ta gusta hopi. Ya e combinacion ahí mi a conoce. Anto ora Gedion awor ta otro de nos grandi di Corsou, e muchayon ahinan. Sí. Respet, hopi respet. Un, un di mi, un di, diz que mi di bisao, kita un di mi deseonan pa ku abo. Diz que nos ta back. Bon. Si bo carga ta pisá y bo ta cansá, bin cerca Cristo Jesús. Si bo mundo a cai den otro y tur bo soñonan a bai perdí, bin cerca Cristo Jesús. Y si bo corazón no tin tranquilidad y tur bo anochinan ta como si fuera un eternidad, y si b'a perde tur speransa pa mañan, bin cerca Cristo Jesús. Si bo ta descurashá y tambe preocupá, bin cerca Cristo Jesús. Si bo corazón ta destrosá y bo compaño ta soledad, bin cerca Cristo Jesús. E t'e caminda, e bida y e berdad. E ta e contesta pa tur bo preguntanan. E so por yena un curason cu ta bashí. P'esei bin cerca Cristo Jesús. Si nos pais ta pasando den dificultad, e tin mester di Cristo Jesús. Nos solucion no ta den nada otro, pero den Cristo Jesús. Si solamente nos tur por realisa cu e t'e unico solucion pa nos pais, nos tin cu humilia nos mes y reconoce cu nos tin mester di Cristo Jesús. Y si berdad nos tur ta stima nos pais, anto nos niun no ke p'e bai perdi. Ban nos tur hunto awor un bes y sin pensa dos bes, ban cerca Cristo Jesús. Cristo Jesús. Esaki ta bo programa The Great Awakening. Awe meinta nos ta hunto cu un bon amigo, famia, manera nos ta yama otro, Ernesto uh, Paz Rivero, cual mi ta siña anochi hopi mes di Ernesto. Ese e canción cu nos cabi toca, un canción cu manera mi bisabo cu Gideon Chandler a arregla e parte musical, anto Arnel a toka e parti perkushon. Ta un kanshon ku ami mi ta haña hopi bunita. E letranan ta un kanshon ku a sali for di e profundo di mi kurason di mira Kòrsou sa pa pa Dios no. Anto ta un di e kanshonnan ku semper mi ta bai bèk riba dje pasobra e e e kalidat musikal, e letra, e hopi bunita, e vibrashon ta masha bunita mes. So, aparte di bo ta un músiko, bo ta un bon siudadano, un bon hòmber di famia, bo ta un hòmber spiritual, bo ta bo ta den un organisashon, bo tin bo propio preferensia spiritual, anto aparte di esei no solamente bo ta bo ta un un hende ku ta djis bai bishitá, pero bo ta un lider den e parti ei. Anto mi ke pa bo amplia un tiki mas esei pasobra mi mes ta interesá pa sa awor aki. Dus amplia un tiki riba esei pa mi. No, den despues ke mi a mi a bin Kòrsou den temporada di covid asina mi tabata tin un un tempu difícil, ban bisa asina. Mi tabata pesa casi 150 kilos, anto tur kos den mi vida tabata diferente, no? Entonces mi a cambia, mi a topa, mi for di chikito mi a mi tin un grote opa que tabata miembro de un organizacion que ta llama Amor. Originalmente el nombre de la organización ta AMORC, Antigua Mística Orden Rosa Cruz. Ta, pa esun que no sa, ta, tin hende ta confundí con masonería. Ta familia de masón, pero den Amor, que lo que nos ta llama ta Rosa Cruz, bo ta permitible o bo ta afiliá hende homber y hende mujer. Sí, no, no tin manera masonería solamente a hende homber. Anto, e propósito de e fraternidad aki nan, un frater, un orden místico, ta estudiar las leyes naturales de la vida. Ke men, e ley natural de vida. Ke men, niks te maken ku e dogma, no tin niks te maken, komo ta lógiko, nos ta kere den Dios. Un de, un de parti den, den e filosofia mística ta e parte de Dios, nos ta kere den Dios como e parte espiritual, pero nos ta kere den ley de vida, manera, por ejemplo, den nos último convocación, nos ta duna un agradecimiento sobre la naturaleza, los cuatro elementos, tierra, viento, agua y fuego. Y candela, sí. Entonces, nos tin un tempel también na Kòrsou y pa mi no bai leu fue de lo que mi tabata papiando, mi tabata den un situación un poco extraño, mi a bai un open dag de algo, un, un, un bia sobre la glándula pineal, etcétera, etcétera. Ta, tin hende sa de ciencia, de glándula pineal ta un glándula nos tin meimei de cabes, que ta manera nos wifi, kiko. Anto ahí nada más era conocí con un, un pareja de hende muy bon conocí. Anto nan a acerca mi, me dice, conchale, e coi ta parece mi, mi opa tabata estudia over de coi, kiko, anto awor mi a bisa nan que mi opa tabata Rosa Cruz, nan a acerca mi y papia con mi, ok, nan a traha un afspraak con mi, mi a wak bai papia con nan, anto asina mi a dentra den Orden Rosa Cruz. E orden na Kòrsou ta cumpliendo e aña aki nan 75 aña existencia. Tin hopi hende conoci den nos comunidad, que por logico mi no ta bay menciona nomber, que ta Rosa Cruz, hende que bay caba, que a bay sosega caba, que tabata gran Rosa Cruz, entre otros, por ejemplo, Toro Colina tabata den Orden Rosa Tabata Cruz. un, sí. Anto Sí. Toro Colina tur e canticanan que escribi pa Orden ainda ta, tin cos que Toro tin arregla que nos ta usa incluso na television, na radio, que tabata especialmente escribi pa e Orden Rosa Cruz. Toro, sí. Tin yen doctor na Kòrsou de antes y de awor que tabata na Rosa Cruz. Por eso tin un par de hende que por ta nan a keda wak pasobra aña pasá a muri un di nos gran maestro, meneer Telemac, que tabata gran Telemac, sí. Anto m'a bai den e servicio, den su funeral, m'a bai asisti nos otro maestro que tabata a duna e servici, de laatste servici pa meneer Telemac, anto mi tabata su asistencia. Dikon? Pasobra mi ta e tecnico de e chapter Kòrsou Amor. Anto pa no no spanta nos no ta bisa mi ta Rosa Cruz. Nos ta estudiante de Rosa Cruz. Nos ta estudiante. E orden aina ta un orden tiki conocí na Kòrsou. Anto como mayoria de kos na nos comunidad, casi tur kos ta semper ta comenzá como un tabú. Manera iglesia a comenzá na Kòrsou antes tabata un tabú. Ahora evangelio a bin Kòrsou, ahora iglesia, cristianismo a bin Kòrsou, también tabata un tabú pasobra e e pueblo akinan, e pia barranca akinan tabata un pia barranca de indian. Entonces e indian tabata tin su mes creencia. Ahora, ahora español a llega akinan, taba, no tabata aceptá. Pasobra tur kos ke ta nobo mester tempu pa hende aceptá i decidí si ta bon of ta malo. Den especial, e Orden Rosa Cruz tin bia bo, bo ta topa hende, bo ta bisa, no, ami ta estudiante Rosa Cruz. Pasobra ta su experiencia con otro estudiante Rosa Cruz. También bo ta topa hende ta bisa, ami ta eh, cristiano, mi ta católico. Una experiencia hende tabata tin con e, e, es, e persona en particular. Entonces, así nada más dentro de Orden Rosa Cruz, a hoy en día mi ta técnico de, de chapter, anto Ora bo bisa técnico, kico ke meni ku técnico? Técnico ke men ta e persona ke ta encargá de tur loke ta sucede técnicamente dentro de ceremonia. Ke men todo loke ta corriente, luz, música, eh, todo lo que tiene que ver con todo, todo lo que se hace dentro de la bambisa. Nos tin un convocación, lo que nos tenemos convocación, que hende por, ahora conversación ta, convocación ta abrí, tin convocación que ta abrí, tur hende por bin, ahora tin convocación que ta cerrá, solamente e miembronan por bai. Anto, ahora nos tin convocacion abrí, tur hende ta wak mi, pasobra mi ta, mi ta sentá den mi posicion, ami ta esun ke bute muziek, kita muziek, sende luz, paga luz, anto ese ta un, ahora nan a tabata hopi, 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 vamos a decir, gracioso, no, chistoso. Dia nan a duna mi, eh, a propone mi, no, pasobra mi, mi maestro, eh, a bin bisa mi, eh, bo tin un, un ke actua como técnico den e convocacion na Chacte. Mi sa, técnico? Técnico ke mi drecha radio, drecha auto, no, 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 abo ta esun de luz, kiko, kiko. Mi a keda hopi, pa mi tabata hopi straño, pasobra ami ta un hende ke a kabe yega orden, mi tin, awor aki nan mi ta e grado tres den Atrium. Anto ora mi yega e orden, mi a wak, nan a explica mi, abo ta e balance den chakte, pasobra abo ta esun ke ta conecta un palabra con otro hende mediante musica, meditacion. Anto ora mi wak, mi emblema de tecnico ta un balansa. Ke men, tur cos ta sucede den bida den un momento. E koe dia mi taba mester un balansa en mi vida. Manera mi ta priester den religion Yoruba, que yo soy lo que nos nan ta llama popularmente un babalao. Entonces, ahora mi bira babalao de mi religion Yoruba, tabata un momento en mi vida que mi tabata mester. No que mi no a, no, mi ta sigui mi, mi cultura, mi ta mi cultura, mi religion, mi ta sigui, mi ta, mi no ta bai nunca stop de viva como babalao, como santero, mi tin santo corona, mi tin Changó corona. ¿Entiendes? Pero mi perspectiva de lo que está mi cultura con mi religión yoruba a cambia. Completamente. No pa orden Rosa Cruz, no pa orden Rosa Cruz. A cambia pa lo que mi a madura. Porque decimos en español, un viejo amigo nunca se olvida. Jamás. Que men, lo que mi ta como religioso, como santero, como babalao, me ha dado un viaje, un workshop pa el Ministerio de Cultura on the Race, y nada que espantaba sombra, me explica cosas que nan tata tin otro, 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 otro cos, otra vista. Anto, den orden, también tin hopi hende que ahora ta wami, de primer a bota aquí nan, sí, mi tin hopi amigonan que ta mason, que nan ta, ah, bo ta hermano Rosa Cruz, sí. Pasobra, wak, bo pensamiento, bo pensamiento espiritual, mester tei. Mi no mester, pero de No ningún manera. sport No te interesa mi cuál ta bo filosofía. Bo filosofía ta cualquiera, pero Dios o creador a crea el mundo akinan pa nos tur biba junto. Si bo ta gusta pan con porchop, ami ta gusta salada de batata, e otro ta gusta pie galiña, nos tur tin que come, pero juntos sí. Entonces, ese ta lo que, por ejemplo, el Orden Rosacruz a siñami, que ya Yoruba tabata siñami, pero más de el punto de vista puro, el punto de vista que gente blanca bringa con gente preto. Anto, mas sale fue perspectiva de nan macha dia cabo. Gente que ta bringa cu bo ta pasobra bo ke que bringa cu bo. Sí, ta bon, ta un reflexion di bo mes ta. Sí, ta un reflexion. Bo ta bira rabia, bo ta bira rabia cu bo, no cu mi. Cu bo ta bira rabia. Exactamente. Claro, si nos ta conversa, mi por siña, mi por tende di con bo a bira rabia cu mi, pa mi no bolbe así. Si mi ta bolbe así, ya ta un cos di mala mucha me haci. So, ese ta loke Rosa Cruz e ta para aden pa uni e hunto. Ke men, nos, nos es, loke nos ta bisa Dios bendiciona o na misa, pa Rosa Cruz ta paz profundo. Okay? Anto, paz profundo ta nos deseo maximo pa un hermano, no? Paz por, un paz profundo. Anto, a mi mes, ke mi nombre ta Ernesto Paz, pa bo wak e conexion, nunca me a repara riba mi apellido, mi fam. Nunca en mi vida. Nunca va a caer riba. Nunca. A mi ta bisa, mi ta Ernesto Paz Rivero. Paz de mi opa, Rivero. Awor, mi cobia pasa, ahí me asigna kiko ta mi apellido. Ahora me adentra de mi, un tic más profundo de mi vida espiritual, for de mis 5, 6 años, 7 años, conduce mi tabatin e vida, semper. Pasobra mi ta bisa un hende nos ta bisa den bia, no, mi tin hamber. No, bo no tin hamber, bo tin gana di come. Gana di come bo tin. Hamber bo no tin. No, hamber ta ahora bo ta muriendo flaco na Africa y yuna. Entonces, ahora me a comenzá concientizá con me a, de unda me a bin, que me a nace. Pa comenzamento de mi vida espiritual, mi ta un yu de un mama, mi mama a, me a nace dia mi mama tabata tin diesinco aña. Oh, hopi hopi. Mi tata tabatin diesishete aña. Ke men, mi ta un milager den bida mi ta. Sí, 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 sí. Despues e mi a bira grandi, ke mi a tende ke mi tio, ruman de mi mama, a bai con mi mama, tabata yendo con mi mama hospital pa mi mama haci un le, un aborto, saca e barriga. Y mi opa a par'é den riba caya, bis'ele no, E kon no ta bai asina. Su tata tin que respondenos, anto bai casa con e, pasobra e kon no ta, bo ta con, bo sa con e kon tabata antes. Sí, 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 antes. A, a mi ta un, ya aina mi, mi tabata un milagro de mi, mi vida ta un milagro. Bo tin un propósito. Mi tin un propósito en vida. Anto, si mi no ta traha pa e propósito que mi a bin, que ta pa mi duna un tiki paz n'e mundo akinan, Anto ainan mi a bisa, pa nos tur mester sa kua ta nos propósito. Nos no mester keda base con kos material o kos ke no ta. Dios ta duna bo loke bo mester. O ban bisa mas serio todavia, mas, ban mas sincero. Bo mes ta krea bo kaminda. Bo mes. Bo mes ta krea bo futuro. Bo mes ta krea bo kiko bo ke. Anto nos tur ta no, nos, nos como ser humano nos tin, nos tin que stop de wak cos como un problema. No ta un problema, ta un challenge. Ja, es un reto. No ta un problema. Nada en vida mester ta un problema. Pasobra, por ejemplo, den filosofia de ifismo di fa, ta bisa tur cos den vida tin un solucion. No, pero e morto no. Tin bia e muerte ta un solucion. Un Pasobra, solucion. ahora un hende ta malo. Of un contesta. Fácil, un hende ta malo, mihó bai sosegá nomás. Pasobra e ta sufriendo e ta. Mihó ta bai sosegá. Ahora un hende ta corre duro, aña accidente auto, ban, el a muri en accidente año. Claro, si el a corre duro. Si Awor tende. Tino y tende. Anto, tur e koinan bo ta siña den e, e camino místico. Anto, pa mi no bisa, ni no ta kere, pa e hende que ta escucha mi, no bin piensa que Rosa Cruz ta mihó mas que masón, mas mihó que evangelio, no. No. Tur filosofia. Tur ta un avenida nan ta, un avenida. Yes. Bo ta corre esun que bo ta sinti mas acorde con él. Confortabel, Exactamente. Mas confortabel bo ta corre con él. No ta, no pasobra ahora mi ta Rosa Cruz, tur hende mester bin na, no, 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 no. Ese ta But, otro Bo a tuma nota cu ultimo tempo, E yamada spiritual aki ta mas, hende ta mas konsiente di dje? Sí, anto e e eso e nos tabata papia también de laste tempo nos tabata papia hopi anto den nos tin un academia na Kòrsou e ta Academia de Amor de Rosa Cruz y den nos estudionan nos tabata papia hopi di e procedura einan. Kiko ta pasa? Ultimamente dor ke e hende den dos decada pasa final de principio año 2000 2007, de entre 2000 con 2007, tur hende a desconecta un tiki de parte espiritual. Anto, kiko ta pasa? Dor ke nan ta viendo, e mundo ta wak e consecuencia. Wak kiko ta pasando na Iran, ahora bo Israel. Anto, dor ke tin tur e consecuencia aginan, tur e cosa aginan, desconexion, e hende ta bolbiendo bin bei. Di kon pasobra nos tur ta konektá ku otro, de un of otro manera. Sea ku nos ke of no. Bon, nos, nos tur tin ke topa un kaminda. Ke men, nos no por biba nos so en bida. Por ehempel, loke nos ta usando awor aki nan, awor nos ta usando un teknologia. Tin hopi hende ta bisa, no, teknologia no ta bon. Sí, teknologia sí ta bon. Úniko kos, nos mester ta konsiente kon nos ta usa e teknologia. Inteligensia artifisial, sí, ta bon, pero nos tin Masha ke bon wak es. kon nos ta usa inteligensia artifisial. Bo mester ta konsiente de ke mi no por usa inteligensia artifisial pa, eh, eh, Siri, bisa mi kuanto ta kuater mas kuater. No, ban serio sí. Bo ta comprende mi? Nos mester usa inteligensia artifisial pa kos nesesario, provecha di dje. Siña nos yu kon nos tin ke usa inteligensia artifisial. Pasobra Kreador a duna nos kabes pa nos yega te punto ke nos usa inteligensia artifisial. Kiko ta pasa? Nos komo ser humano nos mester tin un kos hopi bon alto ke ta yama konsienshi, konsiensia. Hopi importante. Si bo konsiensia no ta puro i limpi, bo ta afó. Awo, Ernesto, um, un kos hopi importante te puntra bo. Nos ta bai tin un evento dia 26, 27, 28 di sèptèmber. Anto nos a aserká bo i bo señora i mi tin ku bisa e manera kon boso a embrace e asepta e invitashon ei maña masha bunita mes. Anto foi dje sali yen kos pasobra mi ta sa ku bo señora tabata músiko di taya tambe anto awor aki bo san ta bai forma parti di e evento aki anto forma parti no solamente komo kantante pero forma parti komo e parti di e orkesta no. Anto ke bo por bisa nos hendenan di esei? Bon, e, e koi tabata, pa mi también tabata un, un alegria inmenso, pasobra e koi aki mi ta bisa na público, tabata bai, tabata bai bira prome bia, no de laste bia, que mi ta bai traha hunto con Tio, mi tabata tin hopi gana de traha hunto con Tio, masha dia, pasobra nos tabatin planea un par di bia, un par di kos ku Arnel tambe, ah, pero ya, dor de tempo kos no a pasa. Anto ora bo a bel mi, anto mi a wak e, pro, e propuesta, m'a bisa si mesora. Roselyn Bey ta mi, mi partner awor, mi ta bisa casá, pasobra ora bo ta biba hunto con hende, casá bo ta. Mi ta bisa casá. Eh, ta mi frei. Roselyn Bey ta un músico manera mas, ma, ainda mas humilde cu mi. Mi ta bisa asina pasobra e ta un músico también graduado de conservatorio na Cuba, na nivel alto, de, de nivel medio superior. E ta graduá de percusión, drummer. Anto Roselyn a bin den den nos bida profesional na Kòrsou seis aña pasá. Ora Roselyn a yega, un bon amiga mi a bisa mi, E, tin un mucha muhé cubana ku a bin, kiko kiko, percusionista. Ora mi wak Roselyn, su style, mi a bisa, e mucha muhé aki percusionista, flaco asina, ok. Mi a bisa, no, mi ta drummer, kiko, ah, mi a sint'é pa un un toká, el a bin toka mi komper, Leo Marti, ke ta otro grande músiko di Kòrsou. Mi komper a bisa, oe, mucha aki ta toka bon, el a bin toka bongo. Despues nos ta kuminsá traha ku otro, el a bin toka ku nos ku e Charanga Kòrsou ku Enrico Enriquez. Despues nos a kuminsá toka hunto ku e proyekto La Familia Cubana. Te dia Arnel a invit'é pa e kuminsá forma parte di Arnel su orkesta komo bongosera. Despues Arnel, Igor. Arnel a konta mi masha kos pues di di. Sí, despues Igor, Igor a, a bisa mi, no, bin join Tumbao Cubasao. Anyway, un lange verhaal kort te maken. Nos a bin biba hunto de 3 aña i mei pasá. Nos tin un yu hunto awor aki, ta mi tres yu, Lila. Anto, de mi bida ku e hunto, mi eksperensiá loke berdaderamente ta un músiko profeshonal. Ke men, Rosalind un hende ku ta lanta mainta, 6 or mainta, kohe su stick, kuminsá train. Kos ku mi a pèrdè, mi a retomá di nobo. E un hende hopi estudioso, pero manera mi ta bisa for di kuminsamentu, e no ta, e un hende humilde, e no ta gusta. Humilde, hopi humilde. Kos ku mi ta rekomendá pa tur músikonan. Sí, hopi importante. No, no me, bo no mester papia, bo trabou so ta papia. Ey, un kos grasioso, un kos hopi grasioso ku mi ke share ku mi nena. Un dado momento, mi ta pisa bo sa, mi drummer kai afó, òf ta mi perkushonista kai afó. Awa, ami ta puntra bo san, mi ta puntra Roslyn, Roslyn, bo ta perkushonista? E ta drummer. Awo, bo san dos que ta wami mane. Pero hopi pret, hopi pret. E ta drummer. E bo ta mira, e bo ta mira, e humildez di e persona pasobra bo ta mira, ora bo mira, bo ta mira un mas komun i koriente. Pero ora bo mira toka, Arnel di ku Arnel a bisami ku Rosalind ta toka un pari perkushon huntu ku e ta bisa e no ta komprendé kon Rosalind ta hasi kos. Sí. Paso Arnel me su falta. Ke me pasó, ma nan ta hasi semper un trabou inkreibel. Nan ta pone kore semper tokando den toka. Pero, volviendo al caso, evento einan, nos ta hopi kontentu ku bo a tuma e kurashi di hasi e nòmber ku bo a buta pa ehèmpel e evento einan. Pasobra, awor bo ta bisa Kòrsou Spièrta, ke men, no, no ke men nada malo, pasobra no, no ta realmente no ta na soño. No ta na soño di talento ku nos tin den isla, no ta na soño di loke nos por produsí pa mundu. Nos ta, anto, por ta ami ku bin di folk, ami ku bin di un pais, ban bisa, di ménos rekurso. Wak, nos tur, den kas tur hende tin problema. Den kas tur hende tin problema. Pero un ehèmpel kortiku, nos no por hari di un situashon ku a pasa otro hende, mas bo no sa, mañan ta abo ta pasa den. Abo ta pasa den. Anto, broma, nos tin ku broma na serio. Awor bo ta bai broma, broma na serio. Manera mi opa ta bisa, cuando tú estés vestido como debe de ser, entonces levanta la cabeza. Mientras tanto, vos no estás limpio, vos no estás bon vestido, queda wak delante, no wak para arriba. Ahora vos bon vestido, con un traje bon vestido, zapato bon lustrá, kiko, kiko, vos estás nechi de Bo ta representabel den tur sentido. Yes. Awor bo ta representabel, bo wak ariba. No wak ariba si bo no ta representable. Anto, esei ta loke nos ta bisa semper. Despierta. Somos den ámbito un kos espiritual, material, humano. Mi ta avisado, tío, mi ta gradesí Dios, kreador tur dia, ku mi a bin biba akinan. Berdaderamente, mi ta konta ku hende, anto Pero sabe ku kos, e manera kon ta bibando bo bida na Kòrsou ta demostrá bo gradesimentu. Anto, e kos ta un kos hopi bunita. Ami por bisa bo, pasobra mi ta notaba, mi tu ene, mi ta semper m'a notaba, mi ta bisa, ah, mi kita hopi gradesido. Anto, mi ta kere, ora, manera mi bisa, ora ku bo ta biba un bida gradesido konsientemente, tur sorto di porta ta habri pa bo. I keremi, ku mi no ta agradesido pa e bida ku mi ta bibando awor, esun ku mi bida promé ku mi, tur aña ku mi biba na Kòrsou, mi ta agradesido. Pasobra tin un kos ku nos mester ta konsiente. Tur kos ta un eksperensia. Bo ta biba un eksperensia. Anto, mi ta, tin un amiga mi tin butá den su kas di muraya, si no, nunca se pierde, siempre se gana Siempre. o se aprende. Semper Siempre. bo ta siña o bo ta gana, nunka bo ta pèrdè. Ke men, mi ta agradesido hasta dia, promé dia ku mi a bin Kòrsou, promé dia mi a bin for Hulanda, Martinez, mi no kobra, mi tabata ku mi pareha e tempu einan. Ora mi a sali, mi a bin pa kasamentu. Promé dia ku mi a Kòrsou, mi a bin pa kasa. Ora mi a sali for di avion, a sali for di un Martinez, den e trapi mi tin ku baha. veld de hato pasobra e tur e ban tabata ocupa, tur e e cos tabata ocupa. Ara m'a sali pafó m'a bisa akinan mi ke biba. Tur hende a bisa mi bo ta loco bo ta, con ke akinan bo ta biba na Hulanda bo ta di no akinan mi ta biba pasobra e caliente ke m'a sinti for di Calor di si di Caribe si. Kla, kla. Bunita. Anto E kos ke bo ta hasiendo einan, ke nos ta hasiendo hunto, e e e e concert, e e tur e e e tres dia akinan ke nos tin, mi ke invitá tur tur hende pa bai, pasobra no solamente nos ta bai papia over de conciencia, vamos a nos ta bai papia over de bida, over de experiencia, over de trabao, nos ta bai comparti con musica. Anto, no pasobra mi ta musico, Corda no, corda bon shonan, prome cos ke ta sinti ke den e mundo akinan ta e wave, e wave, energia. Y musica ta energia, palabra ta energia. Tur cos ke nos ta papia tin power. Loke nos ta papia, bo ta bisa tur dia, ay mi ta malo, mi ta malo. Malo bo ta. Exactamente. Ta bo meta cumpli riba bo mes. Bo meta e mando bo mes. Ahora bo ta bisa tur dia, mi ta contento, feliz, mi ta bon. Danki Dios, por eso la gente ta para den misa, ta bisa, danki Dios que mi ta bon. Ese ta, ese mester ta e contenido de hende. Pero danki, nos ta bai bin cu hopi amor e dia einan, e tres dia einan. Ya nos ta den preparacion, anto e coi ta bira un éxito rotundo, no pa Kòrsou so, Grandi. pa tur e islanan, anto tur nos pais amigo que por bin tambe. Esaki ta bo programa The Great Awakening awe nos ta tin Ernesto Paz tabata ta un momento hopi agradabel mas siña masha hopi mes di bo Ernesto mi kier a gradeci bo ku bo ta forma parti di e elenco pa e evento Kòrsou a Spierta Un placer. Big time anto un saludos pa bo señora anto nos lo invita bo dal un grito atrobe pa bo ta den un otro programa Pero mientras tanto, uh, mi ke bo sigui ta un bendicion pa nos isla, paso bo ta un bendicion, bo ta un aire fresco pa e isla, vooral den e mundo di e musiconan, bo ba, ba haña un lugar hopi especial den nan vida. Danki, Y danki. no, sola, no solamente den, den nos música, pero den e corazón, no? Danki. Anto, asina nos mester ta, nos vida, nos mester, no, Um, e palabra di Dios mester bisa, laga boso luz bria di tal manera dilanti hende. Entonces, esta e manera ku bo ta hasiel. Entonces, nos kier agradecido. Un bia mas, mi kier agradecido pa ta den e programa. Danki pa bo aporte. Anto, mi kier sa ku bo ke duna bo último palabra prome ku nos sera. Masha masha danki na bo tur bo team de produccion ke ta bezig pa tur bo e oyente y o tur e e persona ke ta visita bo programa wak bo programa danki pa e soport pasobra bo ta un hende bo sa hopi keri den comunidad anto nos ta sigui apoyao ami mi famia y tur e hende mi sigui apoyao pasobra un bon causa ta un causa semper bon. Danki danki hermano masha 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 danki esei tabata A mi amigu Ernesto Paz. Anto nos kier a honr'é ku un otro kanshon kubano. Spero ku ta gusta esaki. Kiki Valera, Vida Epa! Parandera. Epa! Valera Miranda, Vida Parrandera. Esta vida parrandera me mata, me mata, me mata, me acaba. Esta vida parrandera me mata, me mata, me mata, me acaba. Esta vida parrandera me mata. Señor que me mata, me acaba. Esta vida parrandera me mata. Lo juro que me mata y acaba. Esta vida parrandera me mata. Mi vida qué linda que eres, no me canso de mirarte, pero no me atrevo a hablarte, porque no sé si me quieres. Si alguno a ti te dijere que yo me muero por ti, no dudo que sea así, y te han dicho la verdad. Si mi corazón está resuelto a morir por ti, lo que me mata, que me mata, me acabo. Esta vida parrandera me mata. Me mata, me mata, me acaba. Esta vida parrandera me mata. En este espacio sonoro, notas tiernas y sencillas. En este espacio sonoro, notas tiernas y sencillas. llevar a las maravillas del son de mis cuerdas de oro. Me mata que me mata, me acaba. Esta vida parrandera me mata. Te lo juro, me mata y me acaba. Esta vida parrandera me mata. Yo soy Valera y me llamo la flor de la maravilla. Yo soy Valera y me llamo la flor de la maravilla. Vengo regando semillas por lo alto y por lo llano. Me mata que me mata, me acaba. Esta vida parrandera me mata. Sí, señor, me mata, me acaba. Esta vida parrandera me mata. Te lo juro que me mata y me acaba. Esta vida parrandera me mata. Kiki, ponle y abusa. Esta vida parrandera me mata. Te autorizo. Esta vida parrandera me mata. Me mata, me mata, me acaba. Esta vida parrandera me mata. Sí, señor, porque me mata y me acabo. Esta vida parrandera me mata. Me mata, me mata y me acabo. Esta vida parrandera me mata. Como águila prisionera en la jaula del amor. Como águila prisionera en la jaula del amor. Mira si será dolor quererte y que no me quieras. Me mata que me mata, me acaba. Esta vida parrandera me mata. Te lo juro, me mata y me acaba. Esta vida parrandera me mata. Por mi madre que me mata y me acaba. Esta vida parrandera me mata. Esta vida parrandera me mata. Esta vida parrandera me mata. Muchas gracias. Et voilà la chose. Mi ke ta kontentu Si wari na misa Kontentu Riba misa Souwe sa, ritme sa, balanse sa. Atansyon. Mizik an mwen, se ta mwen. Mizouk la, se ta mwen. Ti bwa la, se ta mwen. An pozisyon, tou le moun, tou le moun, kòm sa, kòm sa. Mizik an mwen, se ta mwen. Mizouk la, se ta mwen. Ti bwa la, se ta mwen. Mi ke ta kontentu Si wari na misa Kontentu Riba misa Dami mama smile Smile Ki bunita smile Smile Warda bo kurpa, e les di bida. Tin ku ta riku, pero nan no a kuida. Tin kos ku plaka no por kumpra, salú di hende no ta koyunta. Tòg tin ta hunga kuné, bati nan kurpa te manisé. Kier sa nan ta kontentu. Ora wega bai rònt nan tin miedu, nan a gasta nan tempu. Felisidat ta por nada, usa bo fe komo arma. Bendishoná bo bida. Hotel, dun'e sote, e ke sote.